sorkar aphan chiki dorde, rat thurpaksi tovar kacheselam. Borpathar Police Station angkang Khakrajan naka checking along Huma bus along five packet heroin keneplong. Dengaon Higher Secondary School along hini angdeng Vosik hirjir kehir kachepate amei kepamanpon. Pini abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini abirta angton pen arju-ik tha. Isi ahavar kepachingthurji aphan kechengsi ke tovar merihing kejun alang school lapen se kachelang ahem henlo kenangsot. Bona sorkar mate ladak Karbi Anglong Autonomous Council kethe kiding atum kachari kepangkre ajok pini lason apor chetong nanglo. Lang-ik tha Karbi Anglong arat atum lahenlo arnivang asuri suri Karbi arat hithi borwa school college kedam kevang atovar pilo. Ahok don atum bangso atovar lake Lumbajong constituency keparlo Karbi Anglong ahempi Diphu rongsopi pen kahelo nai sita kilometer 12 an kedo Tariatong ahavar mate Mijung Lang-etso Langkaijan arnivang rat atum kacheleng atovar. Bangso atovar akele keheno parpik ajok jasemet non barla apor osomar atum school kedun lapen rong arat atum hithi borwa kedam kevang chethan-e pin akesung chetong nanglo. Bangso ajok Tariatong ahavar arat atum eton along sika 102 atangka chirungsi sangti alongso heihui thokponlo. Pinpur me 1952 aningkan Karbi Anglong Autonomous Council longlok aphi penap arni anke Council arta ningkan 92 an nangplengtanglo. Bonta Tariatong, Mijung, Lang-etso, Langkaijan arat ke tovar ke kacheleng long puke chomat dak longle lang puke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta chetherak nangji. Nelitum ladak pilo Langkaijan route Hembari Tisso arong along tovar kebanai apot nangtum kas channel atum kevang apot nangtum hada churu parlo, kardom. Lapen dak nelitum kopisi ajoine chepaduk keklem ma lake lahok penlo, nelitum tovar kave ajoine lapen si rong inut banghini atum pen 101 adon tin nelitum kachirung pen ajoine. Lasi nelitum chepaduk chepalak pen ko-an lone vucheng vuri pen itum kedam lapen ingko keso keso ke-un-e lapen ingko laso atovar si nelitum ako pen ta nelitum lapu chelat bom lapen keso ke-un-e tame nelitum lapu kecharchong pensi ho medical college along tame aphrang civil hospital along tame nelitum lapuson si chepon bom. Lapen non abangke nelitum pu don doni ke rat pen kechirung pen lapen nelitum la inut banghini atum asap sap muchot atum aphan ta nelitum pini 100, pini 500 nelitum lason kerung ponsi nelitum dukoi pen chelangsi laso atovar banai pon. Lapen si laso atovar ke ajirdeng piklo, nelitum aphan ta nangkelangji pu ke laso atovar ko-an lone alangtum nialmen ta dolo aphrang. Lapen ingko non puta alanglitum nang pilo nangklem pipe pen ring well kave ajoine ko-an lone nelitum keduk lahai alangtum lade pilo alangtum political amonit atum ta kevang atum ta alanglitum nangthek kanglong pame pamelo. Sitame anajir keding mana nelitum hanang hon pipe. Pen dak ring well kunum komane ring arong alongsi ring well kemesen theklok pulo botangte alanglitum ta majok ta thek kanglonglo. Sami ring well avedak. Ko-an lone nelitum osomar atum pen nelitum ajiji ye jao osomar atum pen nungkreng apor ahut non nelitum lang kave ajoine. Langtuk khailo soso kali nelitum lang sosok dana. Ajo 1-2 baji pen nelitum thurpo hodak langtuk alanglo nelitum kachosok dam nangnang. La-an keduk nelitum ladak laso angkang along. Lasi alanglitum ta alanglitum sorkar kachari atum, alanglitum EM, alangtum alangli sir Doctor Tuliram Ronghang ta nanglitum nelitum aphan nanglang nangji pulo. Piloma alanglitum ta nang aphrang vanglo, Langkaijan festival ahut ta alang methangsi kevang pamelo, laso atovar me ma hainu ma puta alangli vang pamelo. Sitame non puta nelitum aphan laso atovar non puta ave, ring well ave. Lapen keduk kelak asomar atum aphan ta nelitum school kepadun ta lapu helo laso atovar. Kangther nelitum osomar atum aphan school chethon nang. Lason utu sir, nelitum abangke, la-an keduk nelitum ladak apirthe along abangke. Lasi nelitum ke laso apirthe along keduk along abangke, alanglitum non MP election nanglepo. Ante alanglitum aphan to nelitum kopisi kacherapdunpo ma, mate koson nelitum kacherapdunpo. Lason le nelitum mathalo bo tangte chijinso me. Alangli ta nangjinso nangji apot nelitum la alangli EM doctor sir ta. Nelitum aphan nangjinso nangji rong asor atum aphan ta. La-an keduk ladak. Ajon tu jonvar asonsi nelitum aphan nangtheklonglok ateng mandetlo ne. La-anlo nelitum keduk dak. Lasi nelitum do-an kachirung kacherek. Pharo isi isi vet. Alangte himipi atum aphan ta nelitum phokep parni ponlo. Mane atum abangke, master atum do atum aphan ta nelitum suri isi nelitum pangri ponlo. Lapen ingkum mane kam choklem pine asap sap aso do atum aphan nelitum pharo pho pharo throk nelitum chirung ponsi laso atovar nelitum pangripo. La-anlo sir, nelitum la-an kephulo dak keduk along abangke. Lasi alanglitum Tuliram sir, alanglitum aphan ta nelitum chonungrilo, alanglitum non MP election aphrang aphrang, nanglitum nanglangthura, alanglitum non amat ringvel kalite tovar la sap ubang nangklempi asonte nelitum choro parji pusi alangliphan chonungrilo, kardom. Patta sitame nangpipo, ringvel sitame nangpipo pulo, sitame pini an sitame ringvel sitame hum pharo isi aring pen ke hum phokep anta plengple nang. Lasi labangso aphuthak alam jongsi alangli alam chak ateng hum pharo isi aring tangte tik pulo tangte, alangli kaningje ateng, CEM Doctor Tuliram Ronghang aningje ateng pulo tangte, alangli la matma contract keklem abang aphan ke nepji pu. Sitame pini an sitame la contract keklem atum aphan hum pharo isi aring ke non anta chunchelang. Lapen tovar sitame non an sitame pachun ponpelang. Lasi laso ateng pute kevangji MP election ahut ke majok sitame nelitum ke lason asorkar pulo tangte nelitum ke vote tame pithekthedetpo pusi nelitum chiningrilo. Lasi non jongsi alangli aning hang lapen miyung a-Karbi akhei aphan chinghon duk lapen chingjinso duk pulo tangte pini la nelitum miyung atovar abang prapjin pen nangpa-ik thengnon lapen la ring hum pharo isi aring pusitame nangpachoknon lapen patta sitame alangli pipo pu alam chak sitame non an sitame nelitum rong asor idon along nelitum patta sitame form fill up etlo lapen office sitame, revenue office along nelitum jumailo sitame nelitum labangso revenue EM sitame nanglangpipe lapen nelitum asar Doctor Tuliram Ronghang, CEM sir sitame labangso alam abang nelitum aphan non anta patta sitame nangpipe. Lasi Karbi akhei jongsi chinghon duk pulo tangte patta keno keduk kenangsot. Lasi patta jongsi ave pute Karbi akhei puta chipudam ta ale avedetlo. Lasi miyung havar a-Karbi akhei adon tin sitame patta abang biphrang patta avepinlang. Lasi patta prapjin pen la non kevangji MP election aphrang patta lapen la ringvel lapen tovar sitame nangpachun ponthek asonte me-oji pusi neli nangtum akehai atum chiningrilo. Karbi Anglong District along ta lo kachari akrong ansose aphrang keponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen ason ason asai dengpon. Bonta quality education kevan nangji pu atomon Tariadong, Mijung, Lang-etso, Langkaijan ahavar ledamlo. Ahok bangso ahavar pangrumpet pen LP school hum nerkep an do. Bonta ingtui muchot osomar atum lo kachariji aphan high school puke aphi alam. ME school anta ave. Havar arat se kachelangji aphan medical sub center ave puke matha meme alam binong. Tangte Tariadong LP school athanbang alamthe le arju sinang. Teacher atum kedam kevang la. Non pini ladak kam keklem ta. Nangli ke inut thanbang ma? Neli lo thanbang. Kolaso school ne? Neli Tariadong LP school. Tariadong LP school. Dak Tariadong LP school. Double pu ke dak neli school delang. Lapu-an abang ke sob single side lang. School hum throksi do. Hala puna school ko-an lo ma kedo, Langkayan, Sirimlangso, Arlongpharla LP School, lapen ako Dengja Teron LP School, Kathebeyong LP School, Kania Terang LP School. Lapu-an school dolang puna hum throk lapen puna nelitum non iphrang anat hum ni dolang. Laso school an abang ke jene tene nelitum vang un sitame lapu amonit atum an abang ke la hapta arve kejang, hapta arve kejang ta dam un-elo tovar. Athe atovar akrong belek, atovar akrong avedet. La ekrong vet. La ekrong vet si dam nangji aphuthak ta single teacher atum side kesung thekthek. Lasi lapu anat ke high school ta avelo, sub center ta avelo. Chethan te dinglen akam lo. Laso osomar atum aphan ke ari akeng kethum asonsi man-idetlo sir atum. Alam abang ke, ahokpet abang ke. Athema arta abang ke, athema laso osomar atum ari ke, ari hinone, akeng hinone, amek paka, anu paka osomar atum. Non ke Sarva Shiksha atum pen ta kejur dopik, kopi abostu ma kenangsotji school abostu an abang ke la Sarva Shiksha atum pen ke pijap ke mati. Lahai PLM punon, kopi kepajuji ahormu punon, kute penang anason ahormu pithoi pita osomar atum school le un-e pulo tangte pulo. Atovar masa avedetlo mati, tovar ekrong vetlo ke. Anke a-osomar atum a-school abangke do-olo he, LP school abang hum throksi, hum nerkep dolo. Hum nerkep angbong pen abangke hum ni an vetji kevang unji, bad baki school an abangke lapu anke par masi un-elo non son avicheng biri hur abangke. Ako kali pulo na de ko pine temon kethe pine arve, jai vang le vang thengpi krep krai sitame he atovar ekrong vetlo mati, nohok pen ta vang thai avelo dam un-elo. Lasi osomar kalukson abangke kethe tan alamthe abangke lalo. Osomar atum kemesenji apot abangke la tovar eson pen ta isi lo. Vosik niphai 21 arni arni kangsam apor malom Borpathar Police Station angkang Khakrajan naka checking bom ahut ihum abus registration number AS25AC0094 along packet pho mate hom pho heroin a-drugs Assam Police lapen CRPF atum pen kenepdunlong. Patumi Vosik niphai 21 arni kangsam porphai throksi ra achitim apor malom Borpathar OC, CRPF G20 lapen PS staff atum chelangpetsi bangso checking asai pedopon. Dimapur pen kevangbom ihum abus registration number AS25AC0094 along five packets mate hom pho heroin mate pangrumpet pen 56.49 gram heroin nepponlo. Laso bus along pen kachingnang lok lake Sibsagar District, Namti Diksugaon asor Mohon Borgohain asopi Babita Saikia arta 35 pusi pangtheklo. La-an sose kenep thulongji aphan karju pater tokbomlang pusi police atum pen pachinipo. Nepi alam ne chinghon chinam pu athe pi-en ponsi Karbi Lammet Amei Den Arong aro ahin pen paterpi ponsi Dengaon Higher Secondary School Auditorium Hall along hini angdeng Vosik hirjir kehir kachepate amei kepaman pon. Vosik hirjir kehir kachepate amei kapaman chengche aphrang Karbi Lammet Amei Den Arong aro ameiphu Khonsing Teron pensi lama kangthur asai pangcheng ponsi chikimo asai abari meiphu Karbi Lammet Amei Den Arong aro Densing Ingti lapen ari sangho atum pen chikimo pon. Bangso aphi hirjir kehir kachepate amei abari meiphu Karbi Lammet Amei Tiripi Suren Kramsa ahin pensi ingpu ponsi kangpu alunjir Dengaon Higher Secondary School ahin pensi parju pon pen hirjir kehir kachepate pangcheng pon. Bangso Vosik hirjir kehir kachepate amei along aluhi sarpo aman pen Padma Shri Dhaneswar Ingti, manpeng aluhi aman pen Karbi Lammet Amei Tiripi chunbang Joysing Tokbi, abarim Karbi Lammet Amei Tiripi meiphu Suren Kramsa, Jorsing Bey, Pansing Kro pen chenglok lammet lamchong kachinghon abangphu abangphi atum chetongdunsi ingsamjin pen pachunpon. Ning arongpiklo pini, ladak ke nelitum, aphrang nelitum bihek ahut tame dak si kiti kiting lo. Laso school pensi nelitum matric pass lo 1972 aningkan. Hala adung Mero Government School do, hadak si neli 1965 aningkan, neli kadung lo, hadak pen pass lo, dak also ke Dengaon Government High School, Higher Secondary lo, dak si puri lo, dak si pass lo. Pen neli kevang ke, neli hem ke Vichilangso, Palam Kiaro, hadak si LP school, primary school, Government Primary School pensi pass lo. Lapen pini arni ladak ning arongpik, lapen amei pen itu, Vosik chiklo arni, Hirbang Amei. Hirbang Amei laso kipi apot. Athema aphrang aphrang laso na Vosik achiklo dam ho, Thangthang achiklo dam ho laso Hirbang ba, lapen laso kachetong, lapen amei meeting ba amei kedo. Ning arti, koi pes me tining, ladak Dengaon itum adim, laso kipi apot. Lapen amei kongchunbang Joysing Tokbi, mari president, meiphu Karbi Lammet Amei, lapen team atum aphan choro lapen thek pini arni abang ke la Dengaon, laso Karbi Lammet branch, pini ladak Vosik achiklo Hirbang Amei kipi apot, choro pilo, lapen laso amei along neli kata, ladak a-oso pu mathasi, ang, Nang an archo, archo abang Nobin Rongpi lo. Archo abang ke lake aphan archo ya lo. Yang tina Karbi ya. Dena rong tame, tina tame, pelam rong tame. Tina Karbi aning alu pen archo. Ako archo di long ya. Noteng jarna ba. Ayo jume pen Raisina Bhavan, Raisina Hills along tame, President of India along tame. Duk abina so rat. Aning kangsam kardom party. Ini kasi. Promotion kita tengok. Ingdeng hini Hirjirke Hiramei kepadopon Den Arong Karbi Lammet Amei arlo ahin pen ladak Den Arong Higher Secondary School ahem along nelitum mesen me-et pen pachunpon iklo. Lasi laso ahirjir kachepate along kehirpon atum komatsi nong-e kelong ma, laso angdeng abang lapuson henlo. Kechengsi anong-e kethare Bishnu Ingti, Hinglangso, Besi In, laso pen Akash Rongpi, Dongmukak, laso pen kethom angdeng ke Bikrom Ingti, Kathar Nijang Karbi Anglong ahin pen, lasi labang kethom atum abang ke nong-e kelong binong atum lo, ako laso pen aphi ning keru. Laso prize, mane laso nong-e kelong abang ke Monjuli Kelingpi, Tongklok Den Arong, lapen Deuri Lekthe, Bithilangso Den Arong. Labang pho atum aphansi pini laso Hirjirke Hiramei along ke ingvaipon iklo. Bang ko-an bangphu bangphi si lapen chepate dun po? Kachetong kadokave Hirjirke Hir bangphu kachetong amei ke bangphu ke bang 32 an chetong iklo. Kadokave Nilang, Nijang, Nihang, Nijang, Karbi chetong lapen ke Hir bang pen Hir bangpi atum bang 32 chetong iklo. Nangpaklang chenglo, amahang kethek lo tangte itum kadokave ta munsi lonang, lun komantusi nangkeplang ma, haladaksi Karbi ahirjir ta nangkeplang iklo. Neli le kaningje alam kalilo, ilitum kachinghon-ai ahir abang hangmiji hangsesa si kaningje alam. Mate arvi tong ekam kepaphrang. Neli kipu thekthe kamunthi. Lasi, ha Lungphadeng, ha Malong angsong, Heptang angsong pen neli kehir ahirjir. Pusi kahirjir. Den Arong pen Rajiv Bey report, KAT News. Tangte non malomso apor aphan dihin amo apharman birta mo ington-ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। Kanch Juice. Nanglitum electronic ahormu kenamji aphan tangka kadure do-ik ma? Jongsi do pulote Citel Electronic Bokolia along humri dam-iknon. Ladak nanglitum Bajaj Finance pen monthly EMI, zero down payment, 0% interest pen smart TV, inverter, washing machine, fridge pen chenglok hem along kenangsot ahormu ale cho-endun-iktha. Lasi paderdepin pen humri dam-iknon Citel Electronic Bokolia along. Ansose angton alam kachini thule thotji aphan la aber kipi a-number along humri dam-iknon. Dihin amo phit puthot birta along vangthu-iklo. Pini Vosik niphai 22 arni Dokmoka Municipal Board ahin pen paterpi ponsi Dokmoka rongsopi arlo kebi pon hum kep akulat pinnang anachiklo Dokmoka Municipal Board aphan medu kepi ponpedet ajok hum kep akulat aphan inghap pon nangkoklo pu abirta nelitum apherangke Rajiv Bey pen birta nangpale. Dokmoka Municipal Board kedamtang 1987 aningkan pen nangman ponsi pinnang an Dokmoka Municipal Board arta ningkan 36 nangman tanglo. Dokmoka Municipal Board arlo kedo-an akulat aron atang pensi chari ponbomlo. Lasonsi Dokmoka Municipal Board arlo chojor cholang anatthu ta penang an chingthurpon asonsi thekponlong. Lapen Municipal Board arlo kedo-an akulat sitame medu chepiponbomlo. Bonsitame hum kep akulat atum aphan Dokmoka Municipal Board ahin pen medu kepipon nangji aphan alo palepon theta pita medu kepiponpedet ajoksi hum kep akulat aphan Dokmoka Municipal Board Chairman Prahalad Timung, Vice Chairperson Rebecca Ingtipi, Ward Commissioner Sarlongki Tisso, Sintu Chanda, lapen Dokmoka Municipal Board along klembangphu atum pen chelangponsi bangso asai dengponlo. Nelitum kedamtang executive along kacheparai ateng pen Dokmoka Municipal Board angkang along hithi kulat kebi, laso alogot Dokmoka Municipal Board a-tax mate room rent kelong nangji abang, abangsi longledet. Lasi longledet ajoine si kedamtang executive along chepass ateng pensi pini nelitum laso angdeng abangke ke-enponlo je, mane room rent pending la-an do, 36 month, 24 months lason a-pending si do-o. Lasi nangkepi notice itum batai isi kali, batai hini kali, batai phli, four time notice pidet pen aphi ta dukani atum lasonlo, a-respond avedetlo. Laso respond kave ajoine si pini arni abangke nelitum Dokmoka Municipal Board kadokave staff pen danglok, commissioner, vice chairman pen danglok, kadokave chelangsi pini laso a-step abangke nelitum deng nangkoklo. Hum ko-anlo? Lasi laso step pen dengdet pen aphi sitame jongsi 2 week angbong si latum nangchetute pulote room abangke cancel. Dak abangke excuse avelo. Lasi pini abangke room abangke first step deng abangke lalo room kep, don kep aphan. Don kep aphan abangke pini itum tala marilo. Lasi jongsi laso thangle pulote next step abangke la-an sose ke-ong ta dolang, lasi a-step si damji apot. Next step abangke 40 adukani atum aphan dolang. Latum aphan ta angko laso step dampo. Laso abangke komantu abangsi dengponpo, niko-an aphi si? Niko-an aphi mane latum aphan la 2 week apor pilo apot, la 2 week pen jongsi kadokave ta chechinine pen jongsi nangchethon renti pulote a-problem avelo. Jongsi nangchethonte pulote netum August third week along abangke laso step angko dengthuji. Isi abang do 36 months, 1,90,000. Anke 42 months, 42 months, 24 months ta do. 24 months abang 38,000. Lason athaksi lapu a-step step dobomlo. Nanglitum batai batai laso alo, ya, hang responsibility. Hang responsibility. Lasi dukani atum tame, mane pini pen anpar chini nangpo, municipal board kopilo, municipal under alongsi ne dukan kangpudun pulote, latum ta responsibility chini, municipal board pen jong ta notice nangpalede pen aphi ke alangtum ta mane chematha nangji, pi notice lo kevang. Kopi problem lo. Laso problem abangke alangtum nangchesolve nangji pulo. Sitame laso problem ta alangtum itum along abang ave. Nang share, nangche-share. Lasi laso step abang pini deng nangkok. Kedamtang Vosik niphai 21 arni pirthe angkangpi along Yoga Day katalon asonsi BJP Socheng Mondol Committee penta Hamren Habe Dengja Sport Complex along katalon ajaimek pamanpon. Jaimek along MLA Rupsing Teron, MAC Headsing Rongphar, Hamren Municipal Board Vice Chairman Lahor Kro, Socheng VDC Chairman Joysing Kro pen danglok ongdung asongjapo songjapi atum chetongdun. Yoga pen ajok monit achethe akai along kacherap alamthe mei along kachethan kachimum paripon. Okpran lapen kamatha ajakong kapangcho along yoga ke isi kethedung akerak kedo alamthe chethan chimum pon pado. Kachetongdun arat do-an atum ta irep imo iri akeng kachingdi kaching-at nangji aseke sitame chipiponsi International Yoga Day katalon ajaimek pejutpon. International isi Yoga Day lo pini abangke. Lasi dak Socheng Mondol pen ta laso arni katalondun abangke. La abangke pini dak chetonglo, lapen dak kethan atum ta vanglo, lapen kethan ateng pen abang kadokave dak chetong ang kacharli dun longlo lapen laso yoga abang ke lake chini lake ok apran abang kadokave. Pini arnisi dovek nangji pu alam kali lake. Kaike ta jongsi dorkar do pulote NGO atum lo kaprek kaprek atum ta yoga abang ke a training en nangji pen itum angbong kethan longji aphansi laso abang bor-i do nangji. Lasi lasi ke labang ke International isi Yoga Day abangsi pini dak katalon pedo ponlo. To pini ahokpet abang ke hini asai lo isi abang ke International Yoga Day, laso aputhak tame nelitum dak Hamren lo, ma Socheng Mondol pen patil piponsi methang ok apran kemesenji aphan pusi yoga tame dak ghonta hini an nelitum yoga klem ponlo, dak party klem rapet asongja sarpo sarpi lapen nelitum MLA jokjaksi yoga klem ponlo. Hamren pen Hundor Kro report, KAT News. Tangte pini abirta abang lapu-ansi kangton-iklo, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.